Hello guys, ketemu lagi dengan aku Aisyah. Jadi di video kali ini aku mau membuat squishy tag. Ya udah banyak banget yang udah terus sesuai kalian. So Jasmine launching. Yang pertama aku punya medium eyebrow donut. Soft banget. Di sini itu kayak ada selai-selai warna coklat. Next, yang kedua, aku punya medium eyebrow melon. Aku beli yang mininya. Cute banget. Next, yang ketiga aku punya medium pink cake bear. Ini tuh soft banget. Pas aku beli itu dari sananya memang ada bintik-bintik gitu, dan aku nyari plastiknya nggak ada di package-nya dan so ya. Yang keempat, aku nggak tahu namanya apa. Yang tahu boleh komen di bawah. Soft banget, lucu banget ya guys. Next, yang kelima, aku punya medium kayak kucing gitu. Aku nggak tahu. Yang tahu boleh komen di bawah. Dan itu tuh bau kayak bau amis-amis gitu deh. Next, yang keenam, aku punya medium mini kelinci. Ini tuh warna biru. Ini di belakang ada kayak tag gitu. Dan next, yang ketujuh, aku punya medium medium eyebrow berapi. Next, yang ke-8, aku punya medium mini bear. Aku pilih yang warna coklat. Ini itu udah dari Cina. Aku petiknya yang semua itu dari Cina. Squishy aku baru punya 15 ya guys. Next, yang ke-9 atau yang terakhir. Yang 9 atau yang terakhir, aku punya medium mini taiyaki. Dan ya, dan tadi itu squishy aku. Dan kalian jangan lupa like, subscribe di channel aku. Kalau kalian saya subscribe, kalian klik tombol yang namanya subscribe atau langganan. Kalian klik tombol itu sampai warna abu-abu, dan berarti itu tandanya kalian udah nge-subscribe. Kalau like kan ada tanda jempol ke atas. Nah, kalian klik yang jempol ke atas itu sampai warna biru. Kalau misalnya ada 20, nah kalau kalian udah 21 berarti kalian udah nge-like ya. Dan kalian juga jangan lupa komen beberapa squishy aku yang nggak tahu ya. Bye, ketemu lagi dengan Aisyah.